Thaniel Debbarma goबां borokno confusing tongkha baksake fraud rokni sawi tongbai khado confusing mani hingke chung miyao ani kukunya thuiya hnai samani baksani channel rok rei tongbai kha abagai bui confusing kha amo hingke amte sido chung 26 tarik ni horono emergency operation khainani hnai doctor khaijak hingke o doctor operation khasinani no hnai jot to tiarangai tonglai mani hingke blai chini patient serious engma sangai tong do hingke apro bosungno aile sutlang de hni saka aile sutlang de hni sawe jong kisal wansura nangnai blai chini yago borang khokta jokere ba ke thangnai ba hingke tobo sar phaigra to hnai singna singai tongkha hingke sar sokpai ECG khlainai ka bo operation khaina sakang no ECG to ma khaina blenga ECG khlainai ka khaina moto da moto ya hingke bare masake tebu bare jong hingke ba oloke khaimani pore hingke iko saimaka brain dead ungpaikha mokol bo dead ungpaikha hingke taitang mala khasnai ba heartbeat chimchi choli tong su bini hingke heartbeat to je propano paimano 3 din phano tongai mano 2 din phano tongai mano hai ke ba sing tabok machine by oxygen nar nai bini je heartbeat choli jong man bagai je sak tong tu ke ba machine chora propano lai mano ni sao hingke bini banjina chances sikri khelas stage parangai thangka noktaisa sikang tu khai angkhamo ni sarsungno pura biskango sauta sungno side khlai binamna ta sakrodi ni sao ge sung tai tamla khasina chin kuno khop sikri khasang bon kathang maraknani hingka miyao ang phungo mane sapung hopung thuja ge hingke ba ang kisa thunani hnai nogo phaimani ang nogo haipru hingke 121 rok choloi tong hingke oloke ang nogo phaye dipor jora ko dipor bolte 8ta 9ta rogo ang thanao thangkata FIR ni bagai thanao thangmani apro hingkai 20 rok ngi tongkha 20 os phaiga hingke mutu tai sing marakli ya hni wan chuka komi masuka kus komeu hingke ba 20 matra 20 sing shu hingka heartbeat bo mane ekdom slow ong thangka hingkai bahanok mane busagro kakra ya thegyak krak ngai pura thanda ngai tongkha oloke dipor hai jemon rom ditabo ekta duita apro hungkele 1% je tongsipu hingke ko brogo doctor staff rogo kare kha angli atai mo 1% je hingke ba jumo chin machine tongman baga chin machine sobo kanyo pai na mo ta srap to tonghem payano hone sauta borgo girja gota mane sai chumang already no ta mongnai hingke boram de sai jongga chin bo agin hisung sai mangka bono te marakliya ge thuiya ni sung sai lai mani ta hingke thuisi thangang ge ba help le tai tam khasina ni bin operation ba ge sung help san mani hingke ba nangliya hne ang sai re mani tongta hingke news channel rok bo sai re ba kha hingke abon pore hingke o je line tit khe choli mani ke de ba angbo mungra smai do hapino photo rok ang ri rwano phuno gana hingke abo pura josuk thangeni bagai choli tong ko ba sujang josuk thangeni bagai borok po apai brong sogai maya ba thika hnai saklai ri maya khuta officially hingka borok bongni je mote khaye treatment tu choli tono da injection rok saline rok joi tongo hingka saline tu naya ngyang tong ta thepa ja khai pano naya hingka olokhai injection rok ri tong ko lo horo horni 11ta 9ta busukjani 11ta 19ta 9 to bokhe asugo ano call khai horan ma go nin kukuni heartbeat 100 ngiri khat kaisa hani sahoro ar kaisa 100 dungo hani bo khushi kai sahoro 100 dungi tongkha haire bare bai tongkha hani enga sumo khushi engga jolo khe to bo bokha kirla tongta bahai bongo hani olokhe iko phung aye hingke 110 ongkha hani sahoro je miya 1% ngi thamani abo 110 ongkha ni songkha bokha sranga taisa surilanya ni haingna hingka olokai tebaisa tai 9ta 10ta hairogo hingka ongko 124 ongkha hani sawo hingka batebo bokha sranga do hingkai jeng tabukle treatment nangsinai no hani saimani jeng help taisa sanlai mani ta hingka jagao kwbangma borok proti haisi thuiya tamongkha hani salai tongbai kha amno norok kwbangma borok confuse ngai tongbai kha amno no clear khani phaimani ga tabuk sukja te hingka bo kaham no kodo kaham bolte ko tabuk hingkai shir kisa ko thui choli kha hingka bwsak tungplai ka miya je krak to man ta norom kha bin bwsak ta ke kami wi tong
kolom tiro phaija ge tongo gami weri miri me haike hai tong ta ga kolom thui circular dungman bagai saime ya to bo tab kam tengi tong gam si ko thasingo sar soita hayo khuk de phena phena phayo totra ekdom robon jak totra bo totra bai khena hai ma tongo totra pura bo odino bo mane asta mane ekdom tabuk de nilaria khagit phan dong jespan khajan kun saime ya apro roge kisi kisi saima apro pura khuk de mongne jam theke prakara kara ke khuk de mono goi tong ta ke ikota kham so khuk de phena phena hai tong totra bo robon jak abono boi sai tong ai tong tong ra tho je bakha ganang ba ruwan iko mane sana ni sekang khuk pera ni sekang kaisa kaham ke information hana na chin busung thike hane samani sali angka ang phacha ate perimali ang miya thana ni se thana bar bar mala sukang ke horang khang ke tawro maya chin yango abon bagang kaham ke update rimali miya ke ba bang boro confusion tong bai khang ke abaga no sakana haima tong ge tabuk sana thanga ke angku ku thuiya ku amo haita asuno